Deh, biar lorong dipalang tong juga. Kita kayak batu. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.